alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile yiánolla hoitó saidde morot zati báiyain, tuáñrattú zodi Ruáingga kuwalaito mone hoilé, Ruáinggar miras loito mone hoilé, decór girós kuwalaito mone hoilé, fura duniyair mazé añárattú yó dec asé en hoiyaré zodi tuáñrattú hoitó mone hoódde óile, Allar dorbaror mazé yó juab dite asan ódde óile, asanor babe dito mone hoódde óile, tuáñra ziín ducmoni dacmoni itare uite hítare ite nizor koumoré nize gorór. Tuáñrar zibá haragat, añárar zibá haragat loiyaré solir, ibá nizoré nize duniyaittú mithi zongói, duniyaittú háñzi zongói. Kaferoré, kuffaroré lagai diyaré, bol diyaré, mani taráre sáñt di duniyaittú añára zongói. Kaferor agottú asóli ziyán dhoóñr jáhannam asé, híyanor mazé zaa foribó de ibá hattú hoi faro né, Ruáingga zatottú. Ham zibá gorí, zibá lain loiyaré gorí, duniyairoré zibá loi solto sair, híba loi zodi moridde óile añára duniyair mattú akérottón mazé jáhannam ziyán dhoóñr asé, yíanor mazé agottú zaa foribó de ibá Ruáinggattú zaa foribó, baade Mog zaibó de. Hotá buijjó né? Tuáñra iín buzíbar kucíc goró goi. Tóile tuáñrattú duniyair mazé yó ekkán borái gorí hotá hoibálla, ehón añárattú zeçé zaiba zo dec nái en hoó, dec nái hoó de yíanor dóilla gurusuda hotá, yíanor dóilla bekuiffá hotá duniyai yíanor mazé ar nái. Ruáingga uggúare honó decóitta uggúa fusailé tuáñra hoçiyar ar Bormar, añárattú dec nái hén hoó de honó hotár mazé yían bicí bolot hotá, bicí guru hotá yían. Tuáñrattú dec táki tuáñrar dec ar zonoré di feló de, dec nái hoó de yían ar zonoré nizor dec di felón, Allar dórattú basi nofaribá. Hotá buijjó né? Allaye híyan Allar uore etek foré. Dec nái hén hoódde óile yían etek hoçé dá hoi faro né, Allar dorbarot za. Tuáñrare Allaye dec diyé, tuáñrare Allaye zobin diyé, tuáñrare Allaye miras diyé, tuáñrar nái buli hoóde híyan, haré hoóde híyan, Allar dorbaror mazé hoóde. Tuáñrare nái buli hoóde híyan Allar dona, Allar ma háiye dhoilla koum zettót banaiyé, háiye mozahab zettót banaiyé, háiye dórmola zettót banaiyé, híyan ma Allaye kiyólla zibá Islami dórmo zibá asé, ibá boro de hétolla Allaye juddó jihad kaferor mazottí adde musolmanor mazottí diyé de. Tuáñra yíanottú tuáñrar ijjotoré, tuáñrar maa bóinoré, tuáñrar dinoré tuáñra basaiyó, yían óilde añár nezam en hoi Allaye odhar goijjé. E hádis Kuranot aga gura dahái diyé de, kiyólla musolmanor hínolla dahái diyé de, tuáñrar maa bóinor ijjot, tuáñrar decór ijjot bekkín baso. Tóile añára híyan nogorí aró zodi kaferor sáñt di, kaferoré bolbola diyaré, kaferor sáñt di nize yó zogora háró de, kaferoré sáñt di, kaferor don doulot di, bekkún dháli diyó de, añár holla báiye kaferor agiriyottú añár holla báiye loi felar. Hé noddé óile akérottú holla íba furai dibálla zaiyum de hoçé de, mori baade holla íba haçi felaiyé kafere. Yó de kaferor agottú jahannamot añára zaiyum. Hotá buijjó né? Jahannam, cúñço ganottú dóno dhoóñr ganot za foribó diya. Hotá buijjó né? Kiyólla no sini de tolla Allaye añáráre ziín diyé torika íba loi no soli de, ziín diyé híin mozin hókkum mozin no soli, Rosulor torika yían no loi, imanoré fakka no gorí, buijjó né? Iín onorá buzíbar kucíc goró goi. Allar waste tuáñrattú ICC kuçottú tuáñra honó hálotor mazé ICC kuçe ziyán fáisala goijjé, yíanottú honó hálotor mazé tuáñra mithai no faribá, honó hálotor mazé yíanottú foórai feli no faribá, honó hálotor mazé tuáñra híanoré ar zabai no faribá. Zibá ARSA Al Yakin hoóde híbaré ICC kuçe sóbut goijjé de no, fura duniyaye sóbut goijjé de tolla ICC kuçe sóbut goijjé de. Yían tuáñra mani logói, yían tuáñra zani logói. Hotá buijjó né? Híbaré tuáñra honó hálotor terosó banai no faribá, honó hálotor mithai no faribá. ARSA hoóde híba duniyair mazé, ARSA hoóde híba bana Ruáinggar ARSA no, lombor uwar ma Allar jomaat híba baade fura duniyair jomaat baade Ruáinggar jomaat óiye de. Hotá buijjó né? Tóile ICC kuçottú lasor mazé fáisala diyé de, héçe lasor ma uggúa murubbi sáfe ki hoiyé, tuáñrar, añára honó tuáñrare Arkanor zobinor hók loi di no faijjúm, añára boyan fúnai di faijjúm de, Bormattú ki ki diya foribó, ki ki diya no foribó. Iín tuáñrare boyan iín fúnai di faijjúm de, añára hé hók iín loi di no faijjúm. Mani zulum hárore aniyaré sáza di faijjúm de, eddúr asé, tuáñrar hók tuáñrattú lowa foribó, tuáñrar ham tuáñrattú goró. Ki hoiyé de lasor ma tuáñrattú zeto maramari goríba, eto hók faiba, zeto maramari goríba, eto dec faiba, zeto maramari goríba, eto tuáñrar bisar óibo. Hén hoiyé de. Iín tuáñra buzíbar kucíc goró goi, buijjó né? Koume koume maramari di, zar bolte homai, zare ze dónco, yían ar no goijjó, Allar waste iín ar no goijjó. Tuáñra honó ARSAre zeto dhoilla bazi goríba, ARSAre mithai no faribá. ARSA hoóde híba fura duniyar ma bicí dhoóñr jomaat boni giyé goi, tuáñra yían mani loiyó. ARSAr taagot hom óileyo, ARSAr cókti hom óileyo, ARSA zendilla óuk, Allaye ARSAre hontí hoddúrottí hontokkattí hontokkat ainné. Yían hone buzó, híin Allaye sáñt diyé, fura duniyaye sáñt diyé de, yíanolla ARSA hoóde híba bekkínor dua asé de, ARSAr uore bekkínor cúkuriya asé de, hétolla ARSA hoóde íba eddúrot tokkat aiyaré tíai faijjé dé, buijjó né? ARSA hoóde íba duniyar sóbut táikke dé. Hotá buijjó né? ICC kuçóttu ARSAre mani loiyé dé. Kuñur uggúare zodi tui baijja mari felor, hoçé dó mesal di di hoiyé no, dekó ICC kuçor mazé kuñur uggúare zodi baijja mari felor, uggúa januar baijja mari felor, híbaye zodi fóñt faile, híbaye hámakkát uçíyaré ek koñr maribó. Híbare theré dóra no za. Hén hoiyé dé deikkó né, tuáñra yiánttu mesal híinottú buzí loiyó. Fura jomaat, Arkanor bútore zedún dhoilla bodhoilla átiyar dhoijja koum asé, iínor mesal ó diyé. Banaibá né ki, terrorist boni óde banaibá né? Toi saáde ziín Bormaye sual goijjé bana ARSAr ekkán asé de, tarattú sual ar kessú nái. Toi tará añára híin hoóde ARSAre sóbutgar maijjí de baade, ARSAre tuai maijjí de, ARSAr fuain tuai de, sóbutgar maijjí de. Toi ICC kuçe híin gura fuaindór hotár dóilla mesal ikká diyé. Ar sóbutgar hoóde híin ki híin de añára noódda siní. Tará juab hottú yían aiccé de, ICC kuçottú ze tará joj sáb ókkole juab diyé, juab híyan, híyanor sual óiye de neeli aiccé de yían. Buijjó né? Sóbutgar maijjí, modotgar maijjí híin hoiyé de, híin modotgar sóbutgar hoóde híin ki, dhulonor bacca zibá asé, dud kádde zibá asé, íbayé sóbutgar néki, íbayé modotgar néki, híin hoi Mog Bormare naçi diyé de deikkó né? Héttinare dhor híin Bormaye ziín hoó, iín óilde gura fuaindór hotá. Buijjó né? Híin áñce de hotá hoiyé de ítara. Ekkán oddó sual háçai no fare de hotá híin. Tarár nizor zubanottú neeli aigiyé de, tarár nizor zuban loiyaré, tarár boyanottú neeli aigiyé, tará jenosaid goijjé de híin. Hotá buijjó né? Tuáñra yiánttu buzó goi, tará midiya goilto no de, Arkanor zobinor mazé lombor wanot yiánttu dóra hái giyé goi. Buijjó né? Tuáñra jenosaid goijjó de tolla, jenosaidor tuáñrattú yián cúru óiye de tolla, tuáñra yián fikir goijjó de, tuáñra yiánore felain banaiyé de tolla, tuáñra midiya goilto no do de. Buijjó né? Dóra yiánttu hái giyé goi. Toi Borma hári no fare mane kore dec yián boinne de héttilottú hoi aiccé de ICC kuçor mazé yián onora buzibar kucíc goríba. Honó hálotor mazé tuáñra ARSAr jomaatore tuáñra elai dhulai no faribá. Hotá buijjó né? Tuáñra yián ekine mani loibá. Tuáñra zodi bekkún ekkattá óiyaré, bekkún ARSA boniyaré, hoiyé de né Bormaye añára bekkún ARSA, ítara bekkún ARSA, hén hoiyé de no fúno, Rohingya hoité bekkún ARSA. Toi bekkún ARSA óile átiyar hattú hozonottú howá accíl, ARSAttú hozon accíl, dhulonor bacca átiyar dóijjil de néki? Maiyafuainde, gura zer fuainde átiyar dóijjil de néki? Rek goijjil de néki, átiyar dóijje de néki? ARSA loi tuáñra loi hoddúr dure, fara loi hoddúr dure, iínoddá bekkún sáik goijjé de, tuáñra iínoddá bekkún juab diyé de deikkó né? Toi héen oddó óile tuáñra bekkún Bormaye zettómma tuáñrare fura Rohingya zati dhoilla bodhoilla zedún asó bekkúnore ARSA thoraiyé de. Hotá buijjó né? Bekkúnore ARSA gone de ítara, bekkúnore jomaat átiyar dóijje de bekkún ítara híba gone de. Hotá buijjó né? Híba gone de óile tuáñra zettó bekkún ARSA, bekkún ARSA boniyaré, oi añára bekkún ARSA, toré ki gorí fari, añára ki gorí fari sai. Hén hoiyaré lamon, yián óilde Rohingyar forosi ain, forosi kefaya, onora duniyaittú fai soiyó, Allar dorbarotó fai, sarimikká fai soiyó hon. Toi héen oddó óile tuáñra híyanor mazé mili giyá no faro, tuáñra híyanor mazé ekkattá ói jihad gorí giyá no faro, tuáñra uggúa lidar maniyaré ham giyá gorí no faro, dhoilla bodhoilla fikira, dhoilla bodhoilla tonzim bada iín félai giyá no faro. Yián ekká buzó sai tuáñra nizoré nize. Tuáñrattú zodi hoiyé de hotá iín zodi maniyaré solodde óile tuáñra hótafot mazé tuáñra decór azadi tuáñra faiba. Hotá lasot mazé ziín furaibar tar mazé boyan diyaré giyé goi, Rohingyar ham Rohingyaye goró, Rohingyar hók Rohingyaye lo. Ful hók loi faribá de tuáñra, ful bisar faiba de tuáñra, ful tuáñrattú híba ki hoijja gorá foribó. Aijja hítar hotá híyanor mesalottú ki aiccé de tuáñra yián hoi faro né, hotá híbaye zibá joj sáb akérottú murubbi goi zibá hoiyé híinor mesalottú ki aiccé de hoi faro né? ARSAr haragat loiyaré, ARSAr mail loiyaré, ARSAye zibá átiyar dóijje ibá loiyaré fit goríyaré hoiyé de hotá híyan. ARSAye aijja maramari goijjé de, ARSAye aijja taralloi mora saram mariyaré lenda fuñda átiyar dóri laçi cúça loi tíyaiye de hétolla. Tuáñrar mabala hoçé aiccé de, Rohingyare híin, Rohingyare buzái diya híin, honó ICC kuçor mazé fúnai diye, fura duniyaye fúne fán. Lekin hotá híyan aiccé de hoçé hoi faro né? Hotá híyan aiccé de Rohingyarore. Híyan Rohingyare fúnai de, tuáñrar hók tuáñra lo, tuáñrar bisar tuáñra goró. Zeto maramari goríba, eto hók bec faiba. Tuáñra zeto tíyaiba, eto tuáñra bisar bec faiba. Híyan kiyólla hoiyé de, iín Rohingyare hoiyé de. Híyan onorattú buzá foribó. Ar híyan ARSAr loiyaré fit goijjé híyan, ar hotá híyan. ARSAr loiyaré, ARSAr ham loiyaré fit goijjé híyan, hotá híyan. Mesal hoçé giyé de, ARSAr uore giyé de híyan. Tuáñra bekkún ARSA boniyaré tuáñrar hókkan tuáñra lo hén hoiyé de íbaye. Buijjó né? Tuáñra maincóre báñgi hoó no foré. Hotár battiri loiyaré, manúic hotár mesal loiyaré, hotár zuban loiyaré maincé buzí fare. Híte íbar boyanottú hotá híin aiccé de. Aijja ARSAye maramari goijjé de hétolla fura duniyar kuçor mazé endilla ham ar no, tuáñrar bisar direct ARSAye, ARSAr zoriya tuáñrar bisar ICC kuçor mazé aiccé de. Bisar añára gorí faijjí de tuáñrar. Kiyólla ar tuáñrare Arkanottú maárum goijjé de, dec yían boinne de, tuáñrar hókumotottú manúic nelai diyé, tuáñrar nicólitik át kari diyé de, bicí deri ottólloti. Toi híyar baade yó tuáñrattú honíkka bisar doiya no accíl, honíkka átiyar dóri bisar doiya honíkka no accíl, uggúa tuáñrattú activist no accíl. Toi zibá niki ARSA alikin buli hoiyóre uiththé, ibáye aní faijjé de, ibá hétolla aní faijjé de, hétolla tuáñra bisar faiyó de, hétolla tuáñra hók foódde, hétolla tuáñrar hótifuron Bormattú diya foredde. Hotá buijjó né? Iín tuáñra buzibár kucíc gorgói Ruáingga zati báiyain. Hotá buijjó né? Iín honó cúñço hotá noó, iín bicí dhoóñr dhoóñr mesal diyaré hotá hoiyé dé. Buijjó né? Tuáñra ARSA boni faillé, zeto maramari goríba, zeto hoijja diba, eto tuáñrar hók faiba, tuáñrar bisar faiba. Hén hoiyé dé. Hotá buijjó né? Tuáñra eçé dhoilla bodhoilla ar bazi hín nogoijjó, dhoilla bodhoilla fun maramari hín nogoijjó. Mor Ruáingga zati báiyain ókkol tuáñrar áte dóri, foót dóri hoóir, tuáñra zedún teri fatti ókkol gorór, iín Ruáingga zati honó nasalak nái, Ruáingga zati beelóndar uddá 10 kelás dhigiri loiyé fán ehón. Tuáñra iín hoi faro né? Zibá beelónda Ruáingga uggúa guru muccorai aiccé, Arkanottú iín añára aiccí deri guru muccorai. Dhigiri loiyé fán. Hotá buijjó né? Bekkúne dhigiri loiyé dé hín. Hotá dhoóñr dhoóñr dec bidec aiccé dé manúic iíne bekkúne dhigiri loiyé dé. Ehón Ruáingga zatir mazé fura duniyar mazé net zeto sábal ói giyói, fura Ruáinggar, fura koumor, fura insánor duniyair mazé bekkúnor át mazé zuwal ói giyói. Bekkún háiye koum, bekkún salak ói giyói. Honíkkore honíkke besi háibar thaim giyé goi. Hotá buijjó né? Honíkke honíkke mari háibar thaim giyé goi. Aijja tuñí añáre mari háiyo, hailla tuñí dóra háiba. Hailla tuáñre añár dara diyaré ar zone mari félaibo. Hotá buijjó né? Tuáñra iín buzibár kucíc gorgói. Allar wasta ham iín cúri do, cúri diyaré nizor hókkan, nizor zobinnan, nizor ze tokkar manúic, hé tokkar hamó faiba. Honíkke honó héttu nages, honíkke notáiba. Tokkar ze tokkar, hé tokkar ham zodi tuáñrattú loito mone hoó, zobinor giros kuwalaito, zobinottú activist kuwalaito mone hoó dóile, zobinottú loider kuwalaito mone hoó dóile, zobin yián ar zobin en goiyaré borai gorí oinno mikká hoi faro, hoito mone hoó dóile, zar zobinnan te bekkún ekkattú óiyaré, nizor zobinnan, zalem Mog ibáre jahannamot dháli diyaré, Arkanottú sáñçai fañçai mari furi sáñçai fañçai duñrai diyaré nizor zobin nize hásil goríbar kucíc goró. Bormaye adde tuáñrare honó hálotor mazé hók nodibó, honó hálotor mazé nodibó, ite nodibó, nonidibó. Hotá buijjó né? Hítara ar motto Mog loiyaré Borma loi uggúa ói zaibólla tará felai niba gorér. Hotá buijjó né? Kiyólla hín tuáñrare foóila cúruttú hoilam. Hín hítara teri fatti gorédde, hín tuáñrare forota hábadde, hítara ódode uggúa. Hín tuáñrare duniyare dehádde. Hítara bisar mazé giyói fare fán. Ódode zate zat keñre gat, hín tuáñra yiánoré buzibár kucíc goró. Mor fura Ruáingga zati báiyain, buijjó né? Arkanottú tará fáiye dhoilla koum bekkún uggúa ói faijjé, añára Ruáingga ek zat, ek koum óiyaré, ek dórmo óiyaré, ek maar ek foçor óiyaré uggúa ói nofarir. Baade háiye dhoilla hoó 36 zat, 37 zat bekkún uggúa óiyaré nizor koumoré añáráre fiçi faijjé. Añára uggúa zat kiyólla 20, 60, 70 uggúa faáth bana foré. Nize ek zat óiyaré nizor ek koume ek dórmo. Añáráttu héçe bútore añáráttu ettefak beci ówa foredde, añáráttu Islamik dórmo zibá asé, íbar mazé ettefak beci ówa forer. Híyar baade Moge ettefak óibolla noó añáráre fitte dé. Háiye dórmo tará bekkún miliyaré añáráre ettefak óibolla noó, tará bekkún ettefak óiyaré añáráre fitte dé. Toi híyar baade yó añáráttu nizottú nizottú ettefak ówa foré né. Bekkún ettefak gorí diyé dé noó né. Aiyó hén hoiyaré fura Ruáingga zati hoó diyaré zeén aiccé hén zaiyaré fiçon baade eçé azzú asé né, zalem Mog ibáre. Teres Mog ibáre fiçon baade azzú asé né. E mouka yián fura duniyattú mouka, Allar dorbarot mouka, añárálla sairó mikká mouka ói giyói, añára sairó mikká niducí ói giyói, sairó mikká añára azazi fai félaiyi. Toi yián añáráttu fiçiti mariti ar añáráttu baza ki báiyain? Baza ki? Yiánottú zair bar hoité baza ki? Honó hálotot baza nái. Tuáñra zodi héndilla ói nofaró dóile, tuáñra forók ói zaibá goi. ARSA jomaat zodi uggúa boni nofaró dóile, fura Ruáingga zati fabilik óite zeto dhoilla asé oto dhoilla ari. ARSAr nam diyaré zodi tuáñra bekkún ARSA boniyaré zodi ham gorí nofaró dóile, tuáñra forók ói zaibá goi, tuáñra bicí durot tolat zaibá goi. ARSA, ARSA hoó diba Arkanor mazé girós boni zaibói, ARSA hoó diba Arkanor mazé ractro ói zaibói, ARSA hoó dibar hókumot ói zaibói goi. Tuáñra yián mani loiba. Hotá buijjó né? Tuáñra ar zeto dhoilla, zeto dhoilla teri fatti goríba, teri fatti hín tuáñra hótom ói zaibá goi. Hotá buijjó né? Tuáñrattu lasot mazé jan basaitó dé tuáñrattu, híyan mazé jan basaitó dé tuáñrattu muckil asé. Kiyólla hoi faro né? Tuáñra Ruáingga zat hoó dibáre Mog Bormaye miliyaré bekkún háiye dhoilla koum miliyaré jenosaid goijjé dé tolla fura duniyar kuçot mazé mabala híyan giyé dé. Héçe zodi tuáñra nizor koumor bútore zodi háiyan ókkol uçiyaré zodi tuáñra zodi hé muzulum koumoré zulum goródde hén ódde óile tuáñraré hoçé cámil goríbo né? Mog Borma loi fura duniyaye ICC kuçot mazé cámil goríbo. Ziín háiye dhoilla dhahait ókkol bonir táikko híin eriya. Tuáñra yián ekine mani loiba, tuáñra forottú faiba. Kiyólla hé manúic ínolla bisar gorédde, zeçé bogói, ze kuçote bogói, Ruáinggar bisar gorédde, kiyólla háiyan ókkolla gorédde. Iín tuáñra mani loiyó. Iín manúic bekkún basibó, thaim uggúa aibó muúntu. Iín de agottú Bormar zalem hókumot zibá gujjali asé, tar bisar goijjé dé. Híyar baade tuáñrar bisar goríbo dé, thaim híba, híba goijjé óile mottor bisar híba fáis óile zaile mottor bisar tuáñrar ín aibó. Hotá buijjó né? Fura duniyar torfóttu bisar tuáñrar gín aibó. Hétun amma tuáñra honníkka basi nofaribá. Hotá nobuzó? Honníkka basi nofaribá. Bormar hókumot de, híyan hókumot de, hétolla hétun din tibi faredde. Tuáñra hodún ki faltu ókkol decára mecára. Buijjó né? Héçe zar zar bote tete barik kuwalor, zar zar bote tete beça kuwalor. Hín beça honó decór mazé honíkkottú zobin nái, fobin nái tuáñrattú. Honíkka tíyaibolla górot nái, tuáñrattú kessú nái. Duwa hána háibolla górot dó nái. Hotá nobuzó? Hétun amma tuáñr beçi hoçé zaibói, tuñí hoçé zaibói, ite hoçé zaibói, ite hoçé, fata notáibo, tuáñra bekkún basibó de, tuáñralla thaim uggúa aibó. Hotá buijjó né? Ze tarík mazé Ruáingar zobin Ruáingare dibou, fáisal ói zaibói. Ze taríkor mazé Ruáingare wafes fírai loi zaibóu, hé taríkor mazé sur dhaháit iín bekkún basibóu. Hotá buijjó né? Hétun mazé Bangladecór uore enzam yían fura duniyai dibou. Tuáñra yián mani loiyó, Bangladec sorkaroré fura enzam dibou. Zidin Ruáingar bútore Ruáingare zulum goijjé dé háiyan ókkol asé, zidin dhoilla bodhoilla guruf ókkol asé, tuáñra iínoré dóri do, tuáñra iínoré hótom goró. Iínor zoriya Ruáingaye bicí zulum háiye, iínor zoriya Mog Bormattí Ruáingaye bicí zulum háiye. Hén hoiyóre tuáñraré basibóu dé thaim uggúa aibóu, buijjó né? Tuáñra hétunor mazé basi nofaribá. Tuáñra iín mani logói, buijjó né? Tuáñra beça kualai faribá, dhoilla bodhoilla kualai faribá, beçagiri neelibóu dé thaim uggúa aibóu fúñdottú. Buzíleyó buzógoi, nobuzíleyó nobuzógoi. Buijjó né? Tuáñraré akkíri, akkíri warning diyé dé. Tuáñra ICC kourtor fáisalar mazé, ICC kourtor ziín fáisala goijjé, ziín hoiyé, iínor hotá híinor maáni neelai aní aní buzógoi. Buzíle baade lot faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.